Ҫу уйӑхӗнчи уявсем кӑҫал еплерех пулассине республика ертӳлӗхӗн ларӑвӗнче татса пачӗҫ. Ҫуркуннепе ӗҫ уявӗнчи митинг-демонстраци ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче онлайн мелпе пулать. Ҫӗнтерӳ кунӗнче вара ытти ҫулсенчи пекех Шупашкар урамӗпе ҫар техники иртӗ. Анчах та йӑлана кӗнӗ Вилӗмсӗр полк пуҫарӑва Хусанпа Сӑр хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен ҫулталӑкне халалланӑ Ӗҫ фрончӗн паттӑрӗсем акцие интернет уҫлӑхӗнче йӗркелӗҫ. Ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗнче Ҫӗнтерӳ паркӗнчи мемориал комплексӗнче 10 сехетре Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ паттӑрсене асӑнӗҫ. 12 сехетре вара парад пуҫланать. Вӑл ытти чухнехи пек Хӗрлӗ тӳремре мар, республика лапамӗнче иртет. Шупашкар гарнизонӗн пӗрлештернӗ полкӗн колоннине, ҫар техникине, парашютистсем вӗҫнине онлайн-трансляципе курма пулать. Кӑҫалхи тепӗр ҫӗнӗлӗх – уяв ӗҫ-пуҫне 65-рен иртнӗ ҫынсене чӗнмеҫҫӗ. Пурӗ вара 2000 яхӑн ҫын хутшӑнать. Вӗсен пурин те кӑшӑллӑ вирус ҫуккине ҫирӗплетекен тест тухмалла. Салют пулмасть. Ку Роспотребнадзор сӗнӗвӗ. Унсӑрӑн ҫынсем йышлӑ пухӑнма пултараҫҫӗ. Ака уйӑхӗн 14-мӗшӗнчен хатӗрленӳсем пуҫланаҫҫӗ. Ҫу уйӑхӗн 5-мӗшӗнче пысӑк репетици ирттерме палӑртнӑ. Ҫавӑнпа тӗп урама вӑхӑтлӑха хупма пултараҫҫӗ. Чӑваш Енре пурӑнакан вӑрҫӑ блокада ветеранӗсене республика Пуҫлӑхӗнчен саламлӑ ҫыру ярӗҫ, парнесемсӗр те хӑвармӗҫ. 76-мӗш ҫӗнтерӗве халалласа республикӑра пурӗ 1900 яхӑн мероприяти иртмелле. Унта 500 пине яхӑн ҫын хутшӑнӗ. Хӑюлӑх урокӗсем, куравсем, ырӑ кӑмӑллӑх пуҫарӑвӗсем тата ытти те. Уявсем пирки каланӑ май Олег Николаев коронавирус инфекцийӗн хӑрушлӑхӗ ҫав-ҫавах пуррине аса илтерчӗ. Юлашки кунсенче чир ернисен шучӗ кӑшт пысӑкланни те сисӗнет. Ҫак условисене, паллах, хӑрушлӑх ҫине алӑ сулса халӑх йышлӑ пухӑнакан мероприятисем йӗркелени вырӑнсӑр терӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Андрей Шоклев.